Vawleicung ramkip le hmunkip in ka thawng chimnak video a rak zoh i rak ngai tawntu nu le pa hi kam dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nihin zong February ni 26 a si. Pathian zaangfahnak le lamhruainak thawngin thawngpang kan theih kan hngalhmi tete i hrawmnak caan kan van ngei ṭhan lai i amsa bik ah nan ka theihthiam dingah kan van nawl duhmi hna cu atu hi alam te ummi kha a battery dong i karlak te khan tit tit a van on pah tawn le a zeiti dak si a stop nak kha ka thiam lo tu hi bia ka chim lio ah a van on pah lamang lai ca khan mah te kha a ruah zei rak thiam hram te lo timi kha zaangfah kan van nawl duh mi hna si. E atu lio ah kan ram Chinram Chin miphun dothlennak kong he pehtlai in tlang aunak ah kan pa le kan u le nih tampi kan chimmi hi ralkap a kum a tling cangmi ti ralkap tla dingin kum rikhiahmi chung a ummi paohpaoh cu ralkap ṭuan ding, ralkap luh ding, kum thum chung ral doh ding, cu hnu ahcun kum thum hnu ah duh le ralkap in chuah ṭhan i mah nih tuahmi siang a kaimi si siang kai ṭhan, cun rian dangdang a ṭuanmi si rian dang ṭuan ṭhan hei ti bantuk kha atu lio hi kan pa le kan u le nih fakpi in an au cuahmah lio sawmnak an tuah cuahmah lio hna si. Cucu tlang aunak le kan pa le kan u le biachimmi a ngaimi tampi nih khan cun nan theih nan hngalhmi a si ko lai tiah ka ruah. Le si raldoh timi cu zeitluk hriamnam a ṭhat lawng a ṭhat zong ah hriamnam loin hriamnam lawng in ral doh khawh a si lo cu mu. Hriamnam a hmangtu a tlaitu kha minung kha um a hau i cucaah cun dothlennak kan timi ah hin tangka chawlava hriamnam a biapi tuk kan ti ko bu ah a tak kan a tuahtu le a ṭuantu minung um lo ahcun a si kho lo. I minung tampi mino tampi ralkap ah an lut cang, an ṭuan cang. Minung tampi nih an nunnak an pek i cun nunnak tiang a si lo hmanh ah kut le ke pum cheubang tiang zong mu a pemi minung tampi an um. Cu lio ah cun kadang hmun dang ah ralkap zong ṭuan duh lo, ramchung zong ah um ngam ṭung lo, um huam ṭung fawn lo in hmun dang kadang ah khi a tli a zammi maw a rawlmi maw tampi zong cu rak um ve a si i nifatin te khi ramleng a chuakmi zong kha mu mino tampi kha an rak um hna. Cu chungah cun tulio bantuk in dothlennak ah ṭuanvo a ngeitu hna nih kum a tlingmi paoh ralkap ṭuan ding timi an au tikah hin a biapi ngaingai tiah ka ruah. I ralkap ṭuan i fial cu raldoh i fial cu baya nunnak pek i fial thih fial bantuk a si i keimah pumpak nih cun ṭuan cio tla cio do cio ti kha cu van ti cu ka ngamh lo ngai. Amah belte cu kan pale nih an chimmi te kha ka hei theih pah lamang tikah khan hihi a biapi ngaingai mi si i ramchung kan um ko a si ah khan cun si um sawhnak in khati i dothlennak ah mah le ti khawh tawk te i vai tel ve cu sullam a ngei deuh hnga lo maw? Kam khi Tahchunhnak ka lak tawnmi pakhat cu hngerhte, hngerhte nih rian an ṭuan tikah khin va zoh u law hngerhte khi an lung ai rual maw kan ti si ahcun ai rual nemmam lo. A ruang cu hngerhte nih sa pakhatkhat maw, rawl pakhatkhat maw an thiar tikah cu rawl a doktu te a putu, a thirtu taktak cu tlawmte lawng an si. Hngerhte zapi zaran khi cu a kiangkap ah an i chok. An putmi rawl cung hna kha an kai thulh, a hnulei hna an dawh thulh, a sirlei hna an dawh thulh ma te khan si. Asinain kha rawl a dok taktak tu kha minung tlawmte an si. Hngerhte nih rawl an thiar khan ṭhat ma zoh hna u law. Asinain duhsah duhsah tein an thiar an thiar i an thawn vima a donghnak ahcun an kua chungah khan an luhpi khawh. Cu bantuk dothlennak zong ah hin a vui a vuivaimi, a vaivuanmi, ei hmuarmi, a hrokhrolmi minung tampi an um ko lai. Asinain biatak tein a pum ai pemi hna le ral a domi hna le biatak tein a ṭuanmi hna nih an i zuamnak thawngin dothlennak cu nikhatkhat ahcun a hlawhtling te hrim ko lai. A tuan le a tlaitu cu phundang va si seh law. Asinain cu nakin a ṭha deuhmi cu zeidah a si ti si ahcun kan zate in ahohmanh zaang ol hlei loin kanmah le kan ti khawhnak zawn cio in hriam a tlai khomi nih hriamtlaihnak ah ralkap a ṭuan khomi nih ralkap ṭuannak ah zung lei rian a ṭuan khomi zung lei rian ṭuannak ah tangka a thawh khomi tangka an thawhnak ah te cun vok le ar tein a pe khomi vok le ar te zong siseh a phun. phunphun in khatikhan kan kal kan ṭuan si ah khan cun kum nga ah kan lim dingmi kha kum hnih ah fawi tein lim khawh a si. Le atu lio Pathian zaangfahnak thawngin ramdang ah Laimi tampi kan um i tangka zong a hleihluat i hman ding tiang kan thawh kho lo nain an herh zat te tel cu tu tiang kan thawh khawh te Khrihfabu le a khua in pumpak in kan thawh khawh. Atu tiang dothlennak a kal kho. Cucaah atu lio ah kan an herh bikmi zei si minung thazaang, ralkap thazaang cu kan pale nih an chim lengmang mi kha si i hihi ramleng ummi caah khan zeiti awk a va ṭha ti lo i ramchung ummi ralkap ṭuan ding tiah kum rikhiah a tlingmi hna chung a tlingmi chungah ai talmi hna nih khan cun fakpi in khuaruah tuaktan a haumi cu si ti kha ka zawn ah hin pakhat te te thawngpang kan chim dingmi kan van luh hlan te ah khan van langhter le van in hrawmh ta hna ka duhmi si. Le tu hi kan theih bantukin Texas i Pathian rianṭuantu pakhat simi le mi Laimi tampi nih cun kan theih kan hngalh cangmi Reverend Dr. Zammang Mualcin te amah zong nih official Facebook ah khan official tein a van thanh cang i mah cucu city council thimnak ah hin atu district no one in ai zuam ding a si i mi tampi nih kan rak theih cang ko lai. Amah pumpak hi US ah a phan hmasami kan pa le a phan hmasami hna lak a rak i tel ve mi si i hi thimnak i ai cuh ai timhnak kong he pehtlai in kha sia ai si hmanh ah hi kong he pehtlai in biaruahnak te hna thil sining fiang fai deuh tein chimnak te hna van ngei tuah law ṭha hnga lo maw ti kha kai hal tikah khan hmaitonh tein a si lo ah khan cun online khan cun vei kan tuah lo ah a ṭha deuh ko la hi ka ti le keimah le amah umnak ah ka va tlawn khawh ka va kal khawh lo caah khan kan hlawh a van tling lo i kai lawm ngaingai a ruang cu hi tluk in vawlei cung ram ṭha le ram ṭhawng bik kan hung phan i cu Laimi chung cun atu bantuk city council te hna i thimnak ah i cuh kho ding dirhmun kan van phakmi hi Pathian nih a kan philh lo, Pathian nih Lai miphun a kan cawisannak pakhat a si tiah ka ruah. Indiana lei zongah Dr. Hre Mang te hna te kha bantukin sianginn lei hiti bantuk school board Siperi Township school board hiti bantuk man si kha ma kha fiang te ka van thei thlu lo em. Kha bantuk te hna i an van i cuhmi teinak an hmuhmi hiti bantuk te hna kan mut atu Dr. Zam Mang te Reverend Dr. Zam Mang City Council i cuhnak ding te ah a van i tel khawhmi te hna hi a sunglawi tak si. Amah cu kan theih bantukin D a ṭanhmi si. A fawinak cun President Trump a huami sihmanhsehlaw miphun hika i district council i cuhnak ah han cun aa reh di ti kha zeihmanh um lo. Chin miphun a simi paohpaoh le khika hrawnghrang ummi Chin miphun hi hmunkhat ah khika lei khin um dih u sih law vote pe dih u sih law cu zeitluk dah ca khan a sunglawi hnga ti City Council zong teinak a hmu khomi dirhmun kha a si i hi bantukin kan Laimi chungah vei Pathian nih thlua a chuahmi le a cawisanmi an van um khawh hi miphun mithmai khaltertu pakhat a si ve. Kan kal i vote kan va pek khawh lo hmanh ah khan vote a pe kho kan va si khawh lo hmanh ah thlacamnak tal in kan philh lo ding ah a biapi taktakmi si. Chin miphun hi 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 miphun dang a kan hngar taktaknak cu mah zawn te ah hin si. USA kan ram harsat ruangah le vei uknak ṭhat lo ruangah USA an kan hong phan, Australia kan phan, Europe ram ah ram ṭha ṭha ah kan phan hna i a chan khatnak i a rak phanmi nu le pa hna lo lei khi lai lei i lo thlawh thingphorh hei ti bantuk te i fimcawnnak zeihmanh a ngei lomi holh zeihmanh a thiam lomi kan nu le kan pa te hna har har le fe lengmang tein US ah hong phan. US an phak ka ah ningzak ningzak ngai tein khi mi hmai khap lo ngai tein holh zong thiam lo, thil sining zong thei lo i khatakhan har ngai tein rian an rak tuan te, an hmuhmi rian an rak tuan. Mah hna i an fale hika siang a hong kaimi hna le cu hna an van hrin chinmi an fale pawl atu siang a kai cuahmah mi nungak tlangval a si pah thluahmah cangmi pawl an van cut zat tik lebang ah han cun mifim mithiam tu bantukin politic lei ah siseh, cun si lei thiamnak ah siseh, cun a phunphun ah fimcawnnak lei ah siseh, cun business lei zong ah siseh, hlawh a tlingmi le amah mirang tlukin miphun dang tlukin a dir khomi minung tampi kan um te lai. Cucu human resource timi hi kan ram ah tam tuk khi human resource hi kan ram ram chung lei ah khin a ṭhawngmi selo hmanh usilaw ramleng a phanmi hna chung cun human resource timi minung dirhmun minung sining ah hin a tampi kan rak ṭhawng kan rak i sersiam. Te kan nu le kan pa hna nih har le fe lengmang tein Malaysia an ram Malaysia an US an phan US chung an phaka hmanh ah ningzak mualpho in a ummi tampi an rak um cu mu. Kha vialte nih harnak an rak tuarmi le an re a theihmi kha atu cu a theipar kan zun thluahmah cang. Laimi chungin si lei sibawi cun a lawyer tiang zong in a phanmi kan um pah thluahmah cang i hi nu kum kua kum hra ah cun hi hna pawl hi zu asa fimnak a chawngmi le thiamnak a chawngmi pawl hi nihin an fimnak le an thiamnak hi kan ram ca an hmen tikah cun Lairam sersiamnak le tunmernak ah cun san a tlai taktak dingmi khi si. Mah ramleng i human resource kan ngeihmi hi Chin miphun kan van ṭhatnak pakhat si. Mizo zong nih Chin miphun tlukin ramdang ah hrihhram ṭha an ngei lo. Kachin zong an ngei lo, Shan zong an ngei lo, Yakhan zong an ngei lo. Zei bantuk miphun hmanh an ngei lo kanmah Kawlram chungah mu. Kawlram chungah cun US Australia, Europe ram ah ṭha tein hrihhram ṭha tein a sih khomi le ai sersiam khomi Chin miphun lawng kan si. Cucu zeitluk in dah Pathian kan dawt ti kha ramdang kan rak kal lio Malaysia kan rak kal lio cu nan theih ko kha. Hakha ka kaih ah Thantlang ka kaih ah kan rak i thlah hna i ai hmu ai tong kho ti lo bang in kan rak i ṭah hna kan mitthli a rak luang hna zeitluk in dah kan rak tuar te zeitluk in dah kan rak kan ngaih a rak chiat asinain cu kan rak tuarnak kan ngaih a chiatnak vialte kha Pathian nih miphun a kan sersiamnak ding caah le thlua kan chuahnak ding caah lam a rak sialmi a si ti kha atu cu pakhat hnu pakhat hin a lang thluahmah cang. Ramchung a harnak pakhat khat an ton tikah puicimnak zatlak puicimnak pakhat khat an ton tikah mizaw mifak bawmh a haumi pakhat khat um tikah ramleng nih pahnih pathum na fawi tein bawmh an si sizung an um kho operation hna na tuah kho inn hna an inn hna an sa kho ti a phunphun in ramleng bawmhnak timi Khrihfabu in pumpak in a peng in a tlang in a khuan bawmhnak tam tuk ramdang mah vialte thluachuah kan comi kha Pathian nih a rak timhtuahmi lawng te a si. Cucu atu Reverend Dr. Zam Mang City Council thimnak ai cuh dingmi thawng aman a van thanhmi ka hmuh tikah khan cu vialte cu ka thinlung chungah khan a rak langmi si. Atu cu kha hei ti ko sul atu atu tiang ah cun ramleng i a phanmi hna i kan thazaang ramchung ramchung lei caah san a tlaimi si ramchung lei caah kan hmanmi cu kan tangka lawng si rih. Rian kan ṭuan i kan lahkhah kan aimi kan chungkhat kan kuat hna khuala ram peng le tlang Khrihfabu ca kan kuatmi tete hna lawng kha a si rih. Hmailei ah cun kan tangka lawng si lai lo. Hika lei US fimthiamnak, Australia lei fimthiamnak, Europe lei fimthiamnak, si lei maw a phunphun kan fimthiamnak vialte kha ram a ṭhat tikah cun mah vialte kha ram chungah khika lei ah khin an hman te lai i zeitluk in dah kan ram ai sersiam te lai kan ram a ṭhat te lai i a fehfuan te lai ti hi tuak chia tuak cia khawh hei cuanh cia khawh si le cucu Dr. Reverend Dr. Zam Mang thong konglam he pehtlai khan kalung a chuak i kha bantuk te te kha kan thinlung ah um cio seh law ramdang kan phan hna ramdang kan fale phan mi hna lakah a vaivuan mi zong um ko lai misual phu ai tel mi hei ti bantuk hna zong um ko lai minung si a phung si ko e cu chungah cun a ṭhami mi dang tampi um zakhat chungah pakhat hnih te he a vaivuan mi le a sual mi zong um ko hmanh hna selaw kan fa kan nau le rinhchan awk pachan awk tlak mi minung tampi tu palik hna mu palik bawi hna ṭuan mi an um cang ralbawi tete hna an um cang kha zeitluk in dah hmailei ahcun kan ram ca mah vialte kha a ṭhat te lai ti ruah ah hin lungthin hi a tho taktak lung a hmui kho taktak Reverend Dr. Zamang Mual Cin zong Pathian nih damnak ṭhawnnak pe chin selaw tuten zong ah hin teinak a hmuh khawh hrimhrim nak hnga ding caah hin thla kan campiak hna lai cu kan theih bantukin Somali miphun zong zuaz an ra Minnesota an lut khika khan khua an sa cun he City Council te hna ah an tel cun atu US House of Representative tiang zong an si kho mah tiang dirhmun khi kan phan kho ve hrimhrim president tiang hmanh kan pha a phan khomi dirhmun kan si ko dakaw Pathian kan i bochan i Pathian kan philh lo si ahcun mah tiang kha Pathian nih cawisan a duhmi miphun kan si ko timi te kha i van chim ka duhmi si. Cun US ah hin Laimi hi kan i ṭhek ngaingai, kan i butnak bik cu kan theih bantukin Indiana cun Dallas lei ti Louisville hei ti bantuk te hna kha si. US ram chung dihlak ah hin sushi kan ṭuan hna, thingthei hna kan ṭuan, arin hna kan caw hna tikah hin state kip ah hin tlawm tete in zakhat zahnih tete in kan umnak hi a tam ngai. A si khawh ahcun zeitluk in dah 40 miphun hna khi atu khi tluk in an ṭhawn i thil an ti khawh kan ti si ahcun hmunkhat te i an ummi an a but caah a si. Mah cucu atu lio hi nizan ka chim bantukin US senator pakhat nih khan mah kha biahalnak a tuahmi mun caan tlawmpal te ka van chim cang kha. Mah cucu si i minung hi kan na ṭhek dih ahcun kan thazaang zong kha ai ṭhek. Kan i pehtlaihnak kha a ṭha kho lo. Atu i ai ṭhekmi vialte hi tahchunhnak ah Dallas lei maw Indiana ah maw siloka dangdang ah maw ti hmunkhat ha khin um kho usih law county pakhat hna an maw silo atu Chin miphun dihlak hi i funtom kho silo state pakhat hmanh pek tlak kan si la cu i cutuk cun USA han Chin miphun hi kan tam state pakhat ngai a va si lo hmanh ah district pakhat district pakhat tal maw county pakhat tal maw a si kho dingmi dirhmun khi kan si. Kha bantuk i kan si khawh lo bang ah khan cu zeitluk in dah kan community te kan society kan community a ṭhat lai i hmailei caah san a tlaih lai timi zong khi ka hei tuak i cucu atu Somali miphun hna i an sining zong kha si. Annih tu cu diklo ningcang lo in he a rianṭuanmi kha an tam tuk caah tu an mual a phonak a si i mah cucu si Dr. Zamang Mualcin kong he pehtlai in te ka lung van chuak i tutan ai thimmi hi khika lei ummi vote a pe khomi ti district no one chung i ummi kan si bak ah khan cun a dihlak in R kan si ah D kan si ah zei bantuk kan si ah vote piak ding cun ka dang hun dang ummi zong nih thlacam piak cio ding timi te kha sau nawn tein ma cu ka van chim duhmi si seh law okay thawngpang dang ah kan kal hna lai i kan hin cu ruah lo pi in New York khuabawi le President Trump kha an i tong. E, hihi tutan an ton hi kan tong lai tiah an thanh bak lo. E, a fawinak cun surprise e, van khi ruah lo pi khan an van i tong i an i tong lai ti kha van si cu an i tong colh nihin ah khan mu an van i tong colh i ama New York khuabawi in a van thanh ning ah khan cun nihin ah president he kan i tonnak cu san a tlai taktak a ṭha taktak a tluang taktak ti kha a van ṭial mah cun New York City ah hin vei ah inn mu sifak pawl um khawhnak inn pawl hna zong kha tampi sak dingin timhtuahnak ai chunmang ka ngei timi zong kha a van ṭialmi te kha hmuh khawh si i zeiruang thla van ton hnga ti kha media ah khan an van ṭial rih lo nain hihi atu New York City ṭhanchonak atu aa timmi pawl thimnak lio i a chimmi pawl kha a tak an tuah khawhnak ding caah budget kha a suaimi kha tampi um ve. Kha budget kha i khoikan dah a lak lai? Cucu mirum hna mirum hna sinin tax tampi lak. Cun property timi inn le lo pawl ma thing ngeihmi thilri dangdang pawl i tax kan pekmi pawl zong kha kha tampi lak i mah budget a tuahmi a herhmi kha vei ding chuah tangka chuahpi ding ti bantuk khan hnulei ah khan a rak chimmi minung tampi hna zong nih khan an soisel. Asinain city nih siseh state nih siseh law federal cozah funding bawmhnak tangka lo ngaingai hin an kal kho taktak lo ti cu a fiang ngai. Tu New York City zong federal cozah bawmhnak le ṭanpinak dirkamhnak tal lo cun kha budget a tuahmi vialte kha a tlam a tling kho hrimhrim lai lo. Cu kong he pehtlai cun hi a tonmi a si ko lai ti zong kha ruah a si. Cun hi a tonmi chungah hin pakhat cu zei ram dah si kha Azerbaijan ram in student visa in a ra i Columbia University ah a kai liomi Elmina Elmina timi Columbia University i student te siang a kai liomi nu te kha tuzing nizan tuzing tuzing sala cu zinglei suimilam paruk le ti hrawng ah khan university compound chungah ngakchia pawl an umnak inn chungah khan IC nih khan an va luh hnawh i an va tlaih te. Kha kha an tlaih i amah nih cu amah DS DH DHS te Department of Homeland Security nih khan an chim ning ah khan cun hi nu i a student visa hi thong hnih hlei ruk ah khan a dih cangmi si ti si. A dih cang nain atu tiang an ram zong a kir lo hika lei zong ah khan a student visa kha a dih fawn cang. I cucu a siang kha a kai pehtlai a kai peng i mah kha kan tlaihnak si ti kha an thanh. Cu hi kong he pehtlai in siang lei nih siseh, anmah lei zong nih siseh, zeihmanh ah biafiang kha chim cu an chim rih lo. Asinain siang lei i an thin a har ngaimi pakhat cu university compound chungah mah Elmina timi sangngakchia nu, sangngakchia nu i a hawile kom pawl kha ICE nih kha an hlen hna. An hlen hna le a siang an va luh hnawh an va tlaihmi kha si i kha bantuk ningcang lo tein siang compound chung an va luhmi te kha an thin a hang ngai. I an tlaihnak khan tlawmpal ah khan atu i Mamdani le Trump kha an van i tong i cu Mamdani khan Trump sinah khan a va chim. Kha tikah Trump nih a cu bantuk cu thil sining si lo rak thlah colh hna seh ti caah khan tuzan lei ah khan an thlah ṭhan. I cu kong zong cu tutan tonnak ah hin a biapi ngai in a chimmi si ti khan news nih khan an ṭial. Le kha bantuk tete kha si i tutan an ton cu sullam ngeih ngai dawh cu si. Kai chim duhmi cu federal cozah ngai bawmhnak le ṭanpinak tel lo hin city, state biatak tein a kal kho lo. Cucaah cun zeitluk i Trump hi an huat zong ah, an rem lo zong ah federal cozah hi vei ah a lung an tlonh cu a hau. A doh peng awk ṭha lo te ka ti duhnak cu doh peng awk ṭha lo timi te kha kan a fian a hau ngai. Atu zong kan theih bantuk zan ka chim cang kho mu. Vei ne Medicaid Medicaid bawmhnak million 250 Minnesota pek dingmi tu kha an van phih chung tikah zeitluk in dah Minnesota a ummi hna caah sunghnak a si. Cu zei ruang dah si ti si ahcun Minnesota state cozah le hika hruaitu tampi hna nih federal cozah kha an doh, an huat. Kha bantuk kha caan sau caah cun a si kho lo ngaimi pakhat si mu. Cucaah cun hi an van an van tonnak thawngpang te kha pahnihnak a van hrawmh hna ka duhmi si. Pathumnak ah cun CNN nih a van ṭial bantukin atu hi thawng ṭha a simi cu thong hnih le 22 hnu khan ti si 2022 hnu khan atu hi inn man a tlak a tlak ngai lio caan si. Atu hi kum 30 chung kum 30 chung cham dingin cawkmi inn pawl kha mu rates kha 6 6% tang kha a ṭum a phan. 6% tang mah hlan ah khan cu 6% le ti kha a si atu kha cu 5 5.9 5.98 ma si 99 si mah tiang kha a ṭum i atu hi inn man hna kha zong kha a van ṭum pah ziahmah cang. Ei nu pin lei zong ah a ṭum ṭhan lai tiah ruahchan kha a si i tu bantuk tete in inn man tete hna a van ṭum ah khan cun sifak santlai lo tete te ṭuan chom ei chom kan caah khan tampi santlaihnak ngei dingmi kha si CNN a van ṭialmi thawngpang ṭha te kha kan van hrawmh duhmi hna si le The United States Department of Justice nih an van thenhmi te kha hika zong van hrawm chih hna ka duh i cucu atu i Justice Department nih hin state panga kha taza an cuai hna. Cu taza an cuaimi hna cu hika hin Utah si, Oklahoma, cun Kentucky, cun West Virginia le New Jersey an si. Hi state panga hi zei ruangah dah Justice Department nih taza an cuai hna ti si ahcun an state chung i a ummi thimnak ah vote a pe khomi hna an sining an data pawl kha ti voter pawl an data kha tlamtling tein kan pe u law kanmah nih zohfelnak kan tuah lai ti kha Justice Department nih khan an fial hna i cucu an fialmi hna anmah lawng an si lo state 29 an si i cu 29 chungah cun hi state panga nih hin kha voter data pawl kha an pek duh lo caah tu taza an cuai hna. Nihin ah khan mu Justice Department nih taza an cuai hna i zeidah kan lawh te lai le zei ruangah dah atu bantuk in Justice Department nih state 29 hi voter data pawl kha a hal hna ti si ahcun vote a petu hna chungah hin vote a pe kho lo nain lih le hrokhrawl in maw ningcang lo in maw vote pek hei ti bantuk kha tampi a rak um caah khan atu cu kha bantuk kha um lo nak hnga ding caah ṭha tein kan chekhlat lai zohfelnak kan tuah lai tiah an timi kha a si i mah cucu state panga nih an duh lo caah khan Justice Department nih taza an cawimi hna si timi te kha tawifiang te khan van in hrawmh hna ka duhmi si. Cun Minnesota Governor le General Attorney General kha atu hi taza impeachment tuah dingin timhlamhnak an ngei. Cu timhlamhnak a ngeimi cu Minnesota i state state uh, zei dah kan ti hnga amah cozah hruaitu state uh, legislature kan ti hnga maw mah i a fawinak cun Mirang nih cun a fawinak cun uh, law makers an hei ti ko lo mu. Mah chungah khan conservative a simi minung zeimawzat kha an um ve. Cu conservative a simi hna nih cun phu an ser cu phu cu Freedom Caucus ti si i cu Freedom Caucus chungah a ummi conservative pawl nih khan atu hi impeachment tuahnak ding caah khan ca an ṭial cang. Cu ca an ṭialmi cu Governor simi Tim Walz le Attorney General Keith Ellison kha impeachment tuah an rian in i ban dingah an hal. Zeiruang thlan hal hna kan ti si ahcun Minnesota chung i eihmuarnak ummi vialte hi ṭha tein an control kho lo, ṭha tein an khi an tawlrel kho lo. An uh, an khi zei kan ti la an doh kho lo kan ti la cu. Mah vialte kha ṭha tein an tawlrel duh lo, ṭha tein an tawlrel khawh lo caah hruaitu state hruaitu uktu si an i tlak lo ti kha mah cucu Minnesota chung i conservative hruaitu cheukhat hna nih khan tu kha impeachment tuah ding in timhlamhnak an ngei i ca zong kha an ṭial cang. Atu ning in a kal siah kha cu amah state hruaitu hna nih khan an ceih lai i an ṭam a zat hlan a dih hlan ah khan impeachment tuah khawh zong si timi te kha kan van hrawmh chih duhmi hna si le a donghnak bik ah cun hi kan si Iran Iran kong a ruang cu nihin US lei i February ni 26 nihin ah khan Geneva ah US lei palai le Iran lei palai kha tonnak an ngei ṭhan te. Cu tonnak an ngeih nan bia an ruahmi kha an biaruahnak a dih hlan ah an ngol. Zeirong thla an ngol kan ti si ahcun an biaruah ning kha a tluang kho lo. US lei nih an chimmi Iran lei nih an chimmi kha a tluang kho lo tikah a karlak ah an biaruahnak kha an ngol i thaizing hi amah lei cu tu hi thaizing si men cang lai i tu tlawng ah an thok ṭhan lai biaruahnak kha mu an thok ṭhan lai. Le US nih cun nuclear hriamnam na sermi hi ngol ti peng kha si ko. Cun long range missile pawl na sermi hi ngol ti peng kha a si i ma cu Iran nih khan a duh bak ve lo. Iran nih atu ah hin nuclear hriamnam sernak ding ca a timhtuahmi uh, facility kan ti la hnga maw uh, sehzung kan ti la cu makha kha hmun thum a ngei cu mu makha kha hrawh dih ding thianhhlimh dih ding ti si makha Iran nih a duh bak lo. Cucaah khan an biaruahnak kha a dih hlan ah khan a nazi tlin hlan ah khan an ngol. Asinain an biaruahnak cu an thok ṭhan lai ti a ruah a si i hika hin Fox News nih a van a van thanhmi te hi van zoh usih a van ṭialmi te van zoh usih law Iran he ai naihnak vaya Iran he ai naihnak rili ah hin US ti ralkap hi an khat viar cang. A ngan bik cu USS Gerald Ford te, USS Roosevelt, USS Berkeley, Mahan, cun Bainbridge, Winston Churchill, Canberra, Winston Michael Murphy, John Finn hei ti bantuk. Hihi mah vialte US ti ralkap ti mah pawl hi Iran he ai naihnak rili ah an khat viar cang. Cu atu Middle East i US a ralkap tampi khi Iran he ai naihnak hmunhma ah khan atu hi US nih a fonh thluahmah cang hna, a chiah thluah, a ṭhial thluahmah cang. Cucu tin ruah khawh si i US nih cun pakhatnak a chiah pengmi cu diplomacy a si. Biaruahnak in hnatlaknak tuah kha si i cu biaruahnak in hnatlaknak kha a tlam a tlin lo si ahcun ralkap thazaang hman ding hi US nih a zanh lo. Zeiruang dah a zanh lo? Iran cu Middle East ca lawng si loin vawleipi caah ṭih a nungmi ram a si ti kha US le Israel nih an ruah pengmi si. Iran nih hin long range missile asiloah nuclear hriamnam ngei sual sehlaw a pakhatnak a kah dingmi cu Israel. A naih le cangka bak in sau ral ah Israel a kah lai. Cucu a fiangmi si. Israel kah cu US kah tluk khi a si. US kah tluk khi a si. Cucaah cun mah hihi nang nih cun na ngeih ding si lo ti kha an ti pengnak kha si. Mah cu atu tiang cu Iran nih a duh lo i ai chang peng. Ai chang peng nain atu US nih a ti ralkap pawl siseh cun ke ralkap pawl ti tampi kha Iran hi ai naihnak ah a chiah thluahmah i tu biaruahnak an thawk ṭhan lai, an peh ṭhan lai. Mah i a tlam a tlin lo. Iran ai chan peng i US nawl a ngaih lo, US bia zeihmanh a rel lo si ah khan cun a kah te ko lai. Keimah cu makha ka zumh ning si mu le kah lo khawh zong si ko i khama kha kha Iran le US atu lio i a hnu bik i an dirhmun a si. Ele tutan i kan thawngpang i hrawmmi cu mah vialte si law an dihlak cungah ka lawm. Pathian nih damnak kan pek si ahcun video dang ah thawngpang thar he kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha hna u.